Den otro informe, e corant Solo di Pueblo no mester rectifica ainda. Esey hues den corte a dicidi awe den caso sumario cu minister Michelle Hooyboer a entama contra corant Solo di Pueblo y Edmond Croes y Jan de Ruiter. E hues a tene cuenta cu e tempo cu a pasa prome cu a entama e caso, den cual ta kere cu no tin urgencia y cu por laga e caso sigui den bodem procedure numa. Di otro banda, e magistrado a tene cuenta tambe cu e mesun corant a ofrece pa rectifica di forma voluntario tur locual cu nan a skibi, pero cu e mandatario mes no a tuma e opcion ey, sino a scoge caminda legal. E corant a insinua cu e minister a favorece un compania hulandes den asunto di seguro medico pa studiante di Aruba na Hulanda. Tambe a tilde cu e tin vehiculo via famia di compania. E mandatario a asegura cu nada di loke e corant a publica no ta berdad y cu, al contrario, el a logra spaar 1 miyon florin pa aña pa studiantenan mas cu ta esunnan cu na final tin cu paga e suma aki back na gobierno. E caso den bodem procedure lo sigui awor den e lunanan nos dilanti.